Greater Lower Dilaji Village Development Society atum patir PC ni thoma pharman ningkan kimi lapen ningkan esek kapathu kachepate riso amai pathu aklamalong paman pon Arkoi ni phai thong ke bani pen pangchengsi Greater Lower Dilaji Village Development Society ke parlo rong thom arong araratum chingrum si kengdong dang ke kat kachebai langthe pen ke kat kachebai badminton Phamari kachivung pen ke chenglok karju ke thak la pen kaprek ningarong meme ke pathu hai hui ninyang bong pathu chepatelo patumi adun thumate ningkan kimiani adabapor marathon ke kat chebailo lasonsi osomarang bong belun ke panghang pen ke chenglok kaprek ke pathu dami chepatelo atumi nerlo suni la pen pini anerlo apor an ke pathu ka chepate pajutsi Arni kang sampor phai ki thomra mini thongke pa por malom pen nong ek ke pa jeramai ingilo Greater Lower Dilaji Village Development Society amai phu chatra teron kache pahem phu pona mai long chunbang rajen teron pensi bangso asaimo kedeng akemangalam the nong ek ke pa jeramai long than ponlo alang like thana tengke Greater Lower Dilaji Village Development Society pen Rongao somaratuma phan ke pathu la pen loke chale hin ke kangthur ponji aphan akemang pensi laso asaimo denglo la anchot kali lahin angbong kachelang kedoji anparta akemi sen alam kache than kachimum thekji aphan pu akemang hai hui pensi Greater Lower Dilaji Village Development Society atum pen bangso asaimo denglo puta alangli chunbang rajen teron pen thanpon Nong ekipaji ramayalong aluhi sarpoman pen Diphu Cooperative Society at Chairman Bibi Soningti Chitongdun. Lason si mayalong aluhi aman pen SGB Thang Singh Teron, GB Rajesh Singh Hi, Arlengisar, Kolom Singh Be lapen Rajen Timung atumta Chitongdun. Mai pachekak de daphi pherangki atum pen kachingkia hut Greater Lower Dilaji Village Development Society amai phu mate Ward Number Sirkep Award Commissioner Chatra Teron Kaningjeke kedamtang arkoi ni phai thongke barni pen pangchengsi karbi ningkan kimi ketalon amen pen ningkan esek pathu asaimo dengdu la solong karbia khai ake pathu kengdong dang ke kat kachebai langthei pen ke kat kachebai pen ke chenglok badminton volleyball anparta kaprek ke pathu pachipati si thang ni phai isiar ni karbi ningkan kimiar ni ke angdung kiti lapen nong e ke pajiramai biponlo pining ke pamana sonsi ke wangji arni la anso se aliralon pipen ke paman thu ji aphanta nitum chisik chedang ponlo la sikadu kaviatum ta la sonalong nangka cherap nangka chetodun ji aphanta alangli chuning ripon ningkan kimi ke talon arni kang samapor lun kan amalin tami pamanlo la sohut osomaratum pen ke chenglok kaprek alun sepo lun sepiatum pen Lun Parjusi Ningarong Chipi Pon Village Development Society Karbi Sengkan Kimi Nitum Dak Riso Amai Kipatua Klamalong Nong Sarjon Tera Malon Bongo Lake Lalo Nikan Si Inuel Sports Ay Sabi Bipono Lasik Kidamtang Arkoi Tarik Thongkep Arnipen Ini Kichengsi Thang Chiklo Tarik sian bangke karbi sengkat kimi pasiton bonsi lapen pasiton pen quiz competition resoi jang tumhan sumar akliam par tumhan rong thom rong plipen chingrum si nilitum da resomai patwa kramlong asona karbi reading desi dile la sorong ai pajil poni ban nilitum karbi aron mate karbi athai tum kipathu kengdong dang kedam lapen second prize ambi pathu lang thepen soalutum lang thepon lang thepen ke kat News Report Karbi Anglong Live